Is féidir an sprí go Joe a bheith agat le paint na aige, is féidir bheith iad a anmhí, iad a character dríochta, nó rud bit is míon leat. Conal, céir bhá leat sanniu? Tiger! Agus céanú ma dhéanaan an tiger? Ah! A roi linn mar sin? Seo a méidir teag testal. Bán. Dubh. Uirste. Scuba. Spúnsí. Dús daithí a náid ag úsa spúnse agus an dá uirste. Ba scub an sin as chur dá bán ar an trón. An sin tá an ribí stroker, trón agus spotí an tiger ag úsad scub as an dá dubh. Féachart sa Conal? Oh, tá tú an scanrú! Buan trí lá sibh féin, tá sé bra éasca agus spríú!